Halo semua, welcome to YNB UKDI. Kali ini kita akan bahas soal respirasi. Bayi usia 15 bulan dibawa orang tuanya ke rumah sakit dengan keluhan batuk sejak 3 minggu, disertai mual muntah. Pada akhir inspirasi, terdengar bunyi whoop. Nah, kira-kira tergolong fase apa sih penyakit tersebut? Apakah A, fase katarhal? Apakah B, fase paroksismal? Apakah C, fase konvalesen? Apakah D, fase inkubasi? Dan E, fase mitosis. Nah, kita balik lagi ya. Nah, jadi kan tadi kan ada pasien ya teman-teman. Yaitu pasien kita bayi, usia kira-kira 15 bulan, datang dibawa orang tuanya ke rumah sakit dengan keluhan batuk sejak 3 minggu ini, ya, disertai dengan mual dan muntah. Nah, ternyata ya, pada akhir inspirasi itu terdengar bunyi whoop. Nah, yang ditanyakan adalah ya, kira-kira tergolong fase apa sih penyakit tersebut? Nah, baiklah teman-teman, di sini saya akan mengajarkan bagaimana caranya membuat suatu kerangka berpikir. Nah, jadi kan tadi ada bayi ya, usia kira-kira 15 bulan ya, datang dibawa orang tuanya ke rumah sakit dengan keluhan batuk sejak 3 minggu ini disertai dengan mual dan muntah. Dan pada akhir inspirasi itu terdengar bunyi whoop. Nah, di sini itu ada kata kunci ya, teman-teman. Ya, pada akhir inspirasi itu terdengar bunyi whoop. Nah, kira-kira apa diagnosisnya? Yaitu adalah batuk rejan ya, atau kalau dalam bahasa medis kita namakan sebagai pertusis. Nah, kita bahas dulu ya teman-teman definisinya. Nah, jadi pertusis itu apa sih? Nah, jadi pertusis itu teman-teman adalah infeksi pada saluran pernafasan ya, yang disebabkan oleh bakteri Bordetella pertussis. Nah, etiologinya itu adalah, nah tadi udah kita sebutin ya teman-teman, bahwa ya etiologi dari pertusis ini adalah ya, nah disebabkan oleh bakteri Bordetella pertussis. Nah, bakteri Bordetella pertussis ini teman-teman ya sebenarnya merupakan bakteri Coccobacillus gram negatif ya. Nah, kenapa dikatakan Coccobacil ya? Soalnya lihat aja tuh bentuknya. Nah, dia tuh kayak kokus ya, bulat, tapi juga basil, batang gitu loh. Jadi kayak setengah kokus, setengah batang. Makanya kita katakan sebagai Coccobacil. Nah, kenapa dikatakan gram negatif ya? Nah, karena ya ketika kita lihat di bawah mikroskop ya, setelah dilakukan pewarnaan gram, nah bakteri itu tidak mengikat zat warna yang pertama ya. Yang pertama kan kita kasih apa? Gentian violet kan. Nah, tapi pas kita cuci dengan air, kemudian kita cuci dengan etanol gitu ya. Nah, zat warnanya itu luntur gitu loh. Nah, jadi pas kita kasih zat warna yang kedua yaitu safranin ya. Nah, dia akan mengikat zat warna yang kedua ya, safranin itu yang berwarna merah. Makanya pas kita lihat di bawah mikroskop ya, itu warnanya jadi merah. Nah, sebenarnya apa sih ya bedanya gram positif sama gram negatif ya? Nah, jadi teman-teman, bakteri gram positif sama gram negatif itu umumnya itu bedanya cuma dari struktur dari dinding selnya. Kalau misalnya gram positif ya, itu dinding selnya itu lebih tebal gitu loh. Kalau misalnya gram negatif, dinding selnya itu lebih tipis. Nah, kalau misalnya gram positif, kalau kita lihat dari strukturnya ya, dia itu lebih banyak mengandung peptidoglikan dibandingkan lipidnya. Nah, sedangkan kalau misalnya gram negatif ya, nah ini tuh dia lebih banyak mengandung lipid dibandingkan peptidoglikan gitu loh. Nah, sebenarnya apa sih ya fungsi dari peptidoglikan tadi? Nah, jadi teman-teman, fungsi dari peptidoglikan itu sebenarnya untuk menjaga integritas dari sel. Nah, jadi si sel itu ya, membrannya itu nggak mudah rusak ya. Nah, ingat nggak dulu
waktu kita praktikum pewarnaan gram. Nah, awalnya itu kita nggak bisa bedain kan, ini tuh bakteri gram positif atau gram negatif ya, waktu pertama-tama difiksasi pakai objek gelas. Nah, untuk bedainnya itu kan kita kasih warna dulu kan. Pertama itu kita kasih zat warna gentian violet ya, makanya itu pada awalnya ya dua-duanya ini berwarna ungu ya kan. Nah, setelah kita cuci dengan air ya, kemudian kita cuci lagi dengan etanol ya, kan etanol itu sebenarnya alkohol ya kan. Nah, kita mau lihat nih ya bakteri yang mana yang luntur gitu loh. Nah, jadi ternyata si bakteri gram positif ya, karena dia mengandung lebih banyak peptidoglikan, walaupun kita cuci dengan alkohol itu tetap aja warnanya nggak luntur. Nah, sedangkan bakteri gram negatif ya kan, karena dia mengandung lebih sedikit peptidoglikan dan lebih banyak lipid ya, maka ketika dicuci dengan alkohol, si lipid ini jadi rusak. Nah, alkohol itu kan kayak merusak lipid gitu kan. Nah, makanya ya integritasnya jadi terganggu gitu. Dan makanya zat warnanya jadi luntur. Nah, ketika kita kasih zat warna yang kedua yaitu safranin yang berwarna merah ya. Nah, ternyata si gram positif ini dia tetap mengikat zat warna yang pertama tadi ya. Jadi kelihatannya jadi warna ungu tetap. Tapi si gram negatif karena warnanya udah luntur ya kan, karena tadi kan udah rusak ya bagian dari dinding sel yang lipidnya tadi. Nah, makanya dia jadi mengikat zat warna yang kedua gitu. Jadi warnanya kelihatan jadi warna merah pas kita lihat di bawah mikroskop. Nah, kira-kira gimana sih patogenesisnya? Nah, jadi gini loh teman-teman, patogenesis dari pertusis ini kan sebenarnya berasal dari penularan droplet, ya kan? Nah, jadi kalau misalnya ada orang sakit nih, ternyata orang itu kena pertusis gitu. Jadi orang sakit yang batuk atau bersin hingga dropletnya itu kemana-mana, itu yang bisa nularin ke orang lain. Kenapa? Karena si dropletnya itu ya mengandung bakteri Bordetella pertussis ya. Nah, kayak gini. Jadi dia akan masuk ke saluran nafas orang yang sehat gitu di sekitarnya. Nah, kira-kira kayak gini. Tuh. Nah, ketika droplet yang ini terhirup ya kan, maka si droplet tadi ya itu kan mengandung bakteri kan. Nah, sehingga dia akan masuk ke dalam saluran pernafasan. Sehingga bakteri akan memperoleh akses ke epitel saluran nafas. Nah, di epitel saluran nafas orang yang sehat ini ya, si bakteri Bordetella pertussis ini nantinya akan mengalami multiplikasi ya atau memperbanyak diri gitu. Nah, setelah dia memperbanyak diri ya kan, dia akan menghasilkan suatu toksin ya kan di area tersebut. Nah, karena ya saluran napas kita itu kan sebenarnya terdiri atas sebagian besar silia gitu kan. Nah, tujuannya itu adalah untuk menyapu benda asing gitu loh, biar bisa keluar ya ke lingkungan eksternal gitu. Nah, tapi ya ketika si bakteri itu menghasilkan toksin ya kan, maka toksinnya ini kan tadinya akan nempel di silia-silia gitu kan. Nah, kayak gini. Tuh, ini kan silia ya. Silia itu kan tadi dia tuh kayak nyapu-nyapu gitu kan tugasnya kalau di saluran nafas kita. Nah, pas ada toksin, nah kayak gini. Ya harusnya toksin itu cuma di satu area, tapi karena silianya juga gerakannya itu seperti menyapu ya. Nah, jadi si toksinnya itu jadinya menyebar gitu loh ke seluruh area pernafasan. Nah, bayangin aja kalau misalnya seluruh area pernafasan kita itu ada toksinnya, otomatis hal ini akan dilihat oleh sistem imun kita ya kan sebagai suatu benda asing. Nah, kalau misalnya sistem imun kita melihat itu adalah benda asing ya, maka sistem imun kita nantinya akan merangsang mediator inflamasi kan di daerah tersebut gitu loh, untuk tadi melawan si bakteri beserta toksin-toksin yang tadi gitu. Nah, ironisnya ya ketika terjadi peperangan antara sistem imun kita ya kan dengan si benda asing tadi kayak misal toksin, bakteri gitu ya kan. Nah, maka sistem imun kita akan mengeluarkan suatu bahan yang bersifat destruktif gitu. Maksudnya yang bersifat merusak gitu ya, yang sebenarnya tujuannya adalah untuk menyerang si benda asing tadi. Nah, tapi karena benda asing tadi nempel juga di silia saluran nafas, maka si silianya juga kena imbas teman-teman ya, juga kena tumpahan dari enzim destruktif tadi. Nah, kalau misalnya silianya itu banyak rusak, otomatis tubuh itu harus ini dong melindungi silia yang masih utuh dong ya kan, jangan sampai semua silia jadi rusak gitu. Makanya untuk
mengkompensasi hal tadi ya kan, sistem imun yang berlebihan tadi ya, maka tubuh nantinya akan merangsang sel goblet ya. Nah, untuk mengeluarkan mukus gitu. Nah, jadi kayak gini. Tujuannya sih sebenarnya mukus itu tadi ya, selain untuk memerangkap bakteri, juga untuk melindungi ya, melindungi dari si silia yang masih utuh. Jangan sampai diserang lagi silianya gitu. Nah, bayangin deh kalau misalnya tadi silianya banyak rusak ya, kemudian juga mukusnya itu tambah banyak ya kan, itu kan susah ya dikeluarin gitu, karena kan silianya tadi udah banyak yang lumpuh kan. Nah, makanya otak kita nantinya akan merangsang refleks batuk ya, untuk mengeluarkan kelebihan dari si mukus tadi gitu. Nah, tapi kalau misalnya ini terjadi misalnya pada anak-anak ya, yang respon batuknya itu belum sempurna ya kan, maka si anak-anak tadi itu kayak terjadi respon batuk yang terus-menerus gitu loh teman-teman. Nah, respon batuk itu kayak hampir tanpa jeda gitu. Yang kita takutin anak itu malah jadi sianosis ya kan. Nah, gara-gara dia tuh kayak nggak sempat bernafas karena dia batuk terus, sehingga dia bisa jatuh ke keadaan misalnya komplikasi kayak apnu gitu. Nah, kemudian gimana sih cara kita mendiagnosis dari pertusis ini? Nah, jadi diagnosis pertusis ini sebenarnya ya bisa kita lihat secara klinis ya. Kita lihat aja gejalanya. Nah, yang pertama itu ya jelas ya adanya batuk yang persisten. Jadi itu kayak batuk terus-menerus gitu loh. Nah, jadi pada anak itu pasti kelihatan dia tuh batuk ya kan, kemudian di dalamnya itu kayak kerasa tuh banyak lendir gitu yang nggak bisa dikeluarin dia ya. Dan ya khasnya itu ada bunyi whoop ya, whoop itu kayak inspirasi dalam sebelum dia batuk ya, sampai ada bunyi whoop baru dia batuk. Nah, kemudian konjungtiva kemerahan. Nah, jelas ya kalau misalnya anak itu lagi batuk ya, batuk terus menerus kan otomatis kan matanya jadi merah kan, karena kan tadi kan ada proses inflamasi juga gitu. Nah, kira-kira apa sih fase dari penyakit pertusis ini? Nah, jadi ini loh teman-teman. Jadi fase dari penyakit pertusis ini ada 3. Yang pertama itu adalah fase katarhal. Nah, fase katarhal ini dimulai dari awal penyakit ya sampai minggu kedua. Nah, di fase katarhal ini sebenarnya itu nggak terlalu kelihatan gejalanya, masih kayak flu-flu biasa ya nggak sih, kayak batuk biasa ya kan, kemudian bersin, demam, kayak kalau kita lihat anak itu kayaknya flu biasa deh. Nah, tapi ya yang bikin kita curiga adalah, loh kok udah 2 minggu nggak sembuh-sembuh? Nah, kayak gitu. Nah, ternyata ya kan setelah 2 minggu dia malah tambah parah. Nah, disinilah kita mulai curiga. Nah, ini jangan-jangan bukan flu biasa, ya kan, bukan batuk biasa, tapi ternyata adalah suatu penyakit pertusis ya. Apalagi ya pada fase paroksismal ini itu ada gejala khasnya, yaitu ada bunyi whoop tadi ya. Jadi kayak ada tarik napas yang dalam sebelum batuk yang persisten tadi. Nah, sehingga di sini kita diagnosisnya pasti udah mengarah ke pertusis ya kan? There we go. Oh my, it's okay. It's okay. Yeah, it's okay. Yeah. It's okay. Nah, di fase paroksismal ini teman-teman berlangsung dari minggu kedua sampai minggu ke-8. Fase ini tuh merupakan fase kritis ya dari penyakit pertusis. Jadi itu kayak fase puncaknya lah gitu. Jadi kalau misalnya kita lihat dari patogenesisnya tadi, itu di mana toksinnya itu udah menyebar kemana-mana ya kan, sehingga terjadi respon inflamasi juga di saluran nafas di mana-mana gitu. Nah, sehingga ya si pasien ini menjadi kesulitan bernafas ya kan, apalagi misalnya pada anak, pada bayi gitu. Nah, di sini lendirnya udah sangat banyak sehingga pasien mengalami kesulitan bernafas ya. Tapi kalau misalnya kita tata laksana dengan baik, maka penyakit ini akan masuk kepada fase berikutnya, yaitu fase konvalesen. Nah, di mana fase ini adalah fase pemulihan gitu teman-teman. Nah, di mana gejalanya udah berkurang ya kan, batuknya juga udah berkurang, pasiennya kayaknya juga udah stabil gitu. Nah, fase ini berlangsung dari minggu ke-8 sampai minggu ke-12. Nah, tadi jelas ya, bayi usia 15 bulan ya kan. Nah, datang
di bawah orang tuanya dengan keluhan batuk ya sejak 3 minggu, ya udah lama ya, udah minggu ketiga ya, disertai mual muntah gitu. Dan pada akhir inspirasi terdengar bunyi whoop. Nah, berarti ini adalah fase apa? Fase paroksismal, yang jelas ya, ada bunyi whoop, berarti adalah fase paroksismal. Nah, kalau misalnya fase katarhal itu dia berlangsung pada minggu pertama sampai minggu kedua. Kalau fase paroksismal dari minggu kedua sampai minggu ke-8. Kalau konvalesen itu dari minggu ke-8 sampai 12. Fase inkubasi nggak ada ya. Fase mitosis juga nggak ada. Oke, sekian dulu perjumpaan kita. Jangan lupa ya teman-teman untuk follow Instagramnya di ynb.ugdi, kemudian subscribe YouTube-nya di YNB Channel, dan juga ini ada line kita kalau misalnya mau bahas soal UKM PPD juga boleh. Oke, see you next time and thank you.